rabapajantsiku, teate? Padavani, sööma! Supp on laual, täna on kalapäev. Vai, kohe tuleme! Mu kassett saabki ka krass valmis. Veits peab veel kruttima. Kuule, ma suurikas. Ära tee söögi laua juures palagani. No laadna! Mul on homme Spartakiad. Kus mu uus Maika on? Panin just truubi peale. Ma tšalka kõrvale. Pärast võtad sealt. Sina istud siia. Miks mina pean jälle kolme jalaga tabureiti peal istuma? Sest naada, Fedja, naada. No, privet, kõik see pere! Ja sulle, kallis abikaasa, ilusat naistepäeva. Oi, aitäh. Memme juures läks natuke kauem. Pesumasina parandamisega, sellega oli üks igavne kamma hea. A memme oli natuke tavaari ka kaasa. Pudeliga poslamaslat ja mannerguga sousti. Kolhoosi sööklas oli üle jäänud. Homme saab soojendada. Mine riputa palituga murkasse, tule istu laud. Jah. Ma tahan ka endale kassetikat. Pastoi, pastoi. Ja oled kogu selle jaoks ikka tükk aega ise raha. Tead küll, kes kopikate korjas rublat ei saa. Ebaaus. Janek viis kõik piimapudelid ise tarapunkti. Ja käis veel mitu tretti kõrvalparaadna linda eest vorsti sabas seismas. Jaa, suvel käisin ka kolhoosis heina tegemas ja mullikaid talitamas. No küll on hea supp. Rajooni parimuha. Täitsa nii tšavoo, jah. Memm andis ka natuke süüa. Ta oli leti alt natuke sardelli saanud. Aga no mis sellest paarist sardelli jupist tolku on? Kerra jälle hele. Palun kefiiri. Mina tahaks morssi. Kas kompotti saab ka? No on, patsaanid! Tutkit ma ütlen! Ei mingit morssi ega kompotti enne kui supp kogu kollektiivil söödud. Täna on magustoiduks hoopis rosinakissel, vot. Täna on hoopis nii, et kes sööb suppi, joob kefiiri, see saab pärast ka sefiiri.